toimub mudilaste Tallinna linna mudilaste etluskonkurs Eesti keele kaunis kõla. Ja täna on siia kokku jõudnud 30 tublimatest tublimat last, kes on läbinud eelvoorud ja žüriide hinnangu põhjal on nad jõudnud lõppvooru. Auhinnad on ikkagi raamatud. Raamatud on meie jaoks väga-väga tähtsad asjad. Raamatutes kogume me tarkust ja sellepärast on ka väga-väga ilusad ja targad raamatud auhindadeks. See konkurs on juba 14. Nii et 14 aastat järjest oleme me korraldanud sellist konkursi ja tuleb välja, et see on väga populaarne. Ja nii me siis eesti keelt hoiame ja armastame ka läbi sellise konkursi. Kaunist emakeelepäeva kõigile! Hajameelne hambahaldjas üle kütsed. Isa rääkis öösel oli hambahaldjad näinud. Aga mina arvan, et haldjas pole käinud. Miks ta hamba unustas padja alla maha? Miks ei toonud hamba eest kommita või raha? Hambahaldjas olla võis veidi hajameelne. Panin hambakirjaga tema poole teele. Kaunist emakeelepäeva.